Paham ya? Wong gudeng, wong ambek bojone ra ngomel kowe dhewe rumah tuh lagi pirang dino. Jadi artinya kesalehan niku ya wis ngene kuwi ta. Wis istiqomah terus wis saiki wis salat qobliyah seminggu ya. Ora wong ra qobliyah terus aneh. Lha yo cek pinter ya setan. Lho ngapain ngamal apen ora makan korban gak lega. Jadi produk khawarij itu selalu ada dengan segala levelnya itu. Saiki sing lagi mapan-mapan iki lho. Mapane lagi pirang dino. Iso jajakno anak lagi rawang nganggur, iku bojone pakani opo? Nek bojo dhisik kok pakani opo? Itu kali kok santri sing lagi anyaran untuk hizib nasr. Jarene tolak santet ora untuk musibah mergo maca hizib. Lah ya mar kok hizib ora tau tabrakan, niku perkara opo? Lah iya tak usah ke hizib kan yakin santet ramanti ngene ramanti. Lho zaman kira itu hizib iki urip berarti kan gak ono apa-apa. Wong duwe ngesep tuwa. Dadi artinya kan ya keselamatan namung sange Allah Subhanahu wa taala. Lho soal kowe ndedonga misale di hizib nasr ya diwaca ae. Gue eling-elingan ta'alluq uripmu bergantung mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek kowe nganggep iku sebab, wah aku saiki selamat santet tradian mergo maca hizib. Lah tahun-tahun wingi puluhan tahun karo ndek hizib ya kok apa? Selamat. Lah iku krana apa? Pamenan corong tasawuf donga iku wiling-wilingan kemawon. Kali zaman cilik ke seneng. Bareng gede-gede iso ndonga sawangane senenge ngenteni bar donga. Lah cilik ora iso ndonga ya seneng. Terus kene akeh mergo duha, kene ora tau duha duwe akeh. Yes biasa ya. Makane ndonga gitu kemawon nggo bukti kemawula mbek Allah Subhanahu wa taala. Ora ono kaitane nggo hukum eksak. Ora ndonga ora mantep, pituru ora ndonga ditolak santet ngene biasa. Wah, grepe turu kau pendonga wedi sandat, malah ndonga. Ya tak jarak menten. Maksud di pangeran dinan sing kate men bengak-bengok imam. Ya takut saya karena nanti kalau saya ta'alluq mbek donga marah ora ta'alluq mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang pantangan kalau orang alim itu kalau ada nafsunya memang dilawan. Misalnya kados saniki misalnya wong mapan. Iki kowe ora iso wah aku jedhek akeh seneng goblok. Zaman kene pondok ra duwe iso bungak-bungak seneng. Nggih boten. Nggih boten. Cocok di bojo apa aku dhisik sama Joko ora di bojo. Ya wis biasa ora usah berlebihan gawe taklek. Paham gak usah terus mungkiri barang-barang sing wis kliwat. Ini biasa. Dia saiki di bojo. Ya seneng ngono tambah anyar. Seneng banget biasa. Biasa. Ya karena kalau kamu nganggap senenge bar untuk bojo berarti menafikan seneng-seneng sing tanpa bojo. Padahal itu ya puluhan tahun. Ya seneng nak di duwe zaman modal cek kere yo. Malah bojone banter dhisik. Nah, itu kan biasa. Nah, itu orang-orang soleh, orang-orang alim itu dilatih begitu. Mulane Allah nak ngundat-ngundat manusa iku wa it antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Kowe kudu eling, aku sing ngelola rohem, ngelola kesehatan zaman kowe dadi janin. Mergo manusa gampang goblok. Wa kanal insanu zaluman jahul. Mesti pintu. Ora bento piye? Ketika cilik di rumah ibuke lugu awam, goblok. Wes rata-rata sing sekarang jadi profesor, jadi dokter ibunya awam, goblok, lugu. Mungkin ana sing ngangon wedhus, ana sing matun, ana sing buruh macam-macam. Setelah dia jadi dokter, punya gaji tetap misalnya PNS atau punya gaji tetap. Saya tuh heran sama orang-orang desa, urip terbelakang kok kuat. Padahal dia ini produk orang terbelakang. Lebih produk. Terus dia tidak bisa membayangkan itu. Akhirnya kan kuweleh mbek pangeran. Saya tuh sering ditemui dokter-dokter bahkan ya orang-orang yang jabat. Yang setelah tua itu udah tobat-tobatnya gitu. Dulu kita ini anak petani bisa jadi dokter. Tapi kita di kota sekedar menjadikan anak dokter itu kesulitan. Ini tak jawab. Wah, anak ini wafatnya sombong ya tak jawab itu. Ya itu afat sombong itu tadi. Ketika dia menghukumnya orang-orang kampung terbelakang, ini kan terbelakang melahirkan dokter kan. Dia yang sekarang dokter di kota. Dari anak gak narkoba wes. Wes untung, wes rambusel wes untung. Coba anaknya orang-orang lugu mungkin sekarang jadi menteri. Berarti lugu melahirkan menteri kan. Anak menteri ya, Downing Cell. Kalau kecelakaan nabrak uang gua. Ini kan betapa Allah melehno. Karena tadi tauhidnya jeblok. Kamu tidak perlu bilang gitu. Mestinya kan kalau kamu orang fair kan hebat ibuku. Wong lugu ning ngono nglahirno aku dok. Setidaknya ada ikrar bahwa masa lalu itu semuanya baik. Iku kodok kodare pengen. Masa lalu yang panjang ya rahmatin apa?
Lha iku sing penyakit-penyakit yang enggak bener. Mulane kamu biasa saja, lagi dadi gede di mobil di biasa. Aja geman nak lekno masa lalu sing wis kliwat. Toh zaman dulu kita ya enjoy saja baik-baik saja. Kowe bojo ora usah berlebihan. Nanti soalnya nak, wah nanti mulai piye nasib piye biasa. Mulai biasa. Kita petanan wah itu. Tapi kira usah taklek, wah narono bojo ora iso seneng, kowe taklek pangeran mbok warai, biasa ae. Paham lha iku jegeman berpikir khawarij eling. Mergo kula nerangno detail karena zalla abdam. Ini banyak orang kepleset. Rata-rata fenomena dianggap eksak, nggih dianggap satu hitungan matematik. Nah, nabi di eksakno, yang paling kangelan, ya kudu untuk paling ora iso. Nah, terus kalau terusakan dua pandangan yang berbeda ini mengilhami Abu Bakar. Abu Bakar itu ketika jadi presiden, jadi khalifah, bayarane ahla badrin, yang sangat melegenda. Padahal ahli badar melegenda. Sampai Nabi ngendikan ikmalu masyitum, faqad ghafartu lakum. Ngendikane Nabi ngriwatno dawuh pangeran, khusus ahli badar bebas. Wis mesti di sepuro pangeran. Sampai tawassalna napa? Di bismillah wa bil hadi Rasulullah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri. Karena enggak ada perang paling dikenangkan kayak perang Badar. Karena perang Badar itu disebut Yaumal Furqan. Wa ma anzalna ala abdina Yaumal Furqan, Yaumal Taqal. Semua ulama ijma itu perang napa? Badar. Tapi wa semanten ketika Abu Bakar jadi presiden, PNS yang dari arang Badar sama PNS yang Islam anyaran gajinya sama. Terus sahabat-sahabat banyak yang tanya, termasuk Umar. Umar itu protes. Ya Abu Bakrin, ini gimana orang ahla Badrin yang fadilnya kama alimta, hanya istimewanya kamu tahu, kok gajinya sama orang-orang Islam anyaran? Dari Abu Bakar, fadluhum indawa. Utama cara pengiran, ben diwales pengiran ning akhirat. Iki hukum dunya, padakno wae barang dunya. Paham? Jadi itu Abu Bakar cara pandang. Dia ingin, ya kan gunane iman. Nah itu makanya gunane iman yaumil akhir kan. Lah saiki kan wong ora, jale wali hafal Quran. Salam template akeh balik gak trimo. Oh, ya sampeyan nyaran. Kudu untuk akeh kene sing alim. Kan lha opo gelem pidato bareng. Wis wani dadi wong alim nek mati wae ning omah urip mbek pangeran. Paham ya? Ora usah arep-arep ayo napa pidato. Mana-ana. Wis wani dadi wong alim nyaman mbek pangeran munajat damai. Jadi wis wani dadi wong alim wani nyaman bi Allah Subhanahu wa taala. Wong seneng ra seneng wis ra dipikir wala ya khaufun ala umatan apa lain. Wani dadi wong alim kok separo wani dadi wong alim, separo setan kepengin diwongno terus duwe akeh. Ini ora ngalim tenan, berarti gak lanang. Wani ngalim tenan ya nek mati pangeran. Napa nek mati? Fair. Iku paling angel gitu ngene. Nah, sesuai ana sing protes. Quran kulanya kok laris iku. Lha kok laris-lari. Oh, kok laris-lari. Sesuai. Padahal muatane muncul kok salami templek bodoh. Audit. Lah sing ngongkon muncul sapa sing ngongkon nilai. Lah tapi pertanyaan ekstrim lagi. Lah opo rezeki gantung semaan? Nek takoki ngono ge malah ekstrim kan. Ndak duwe nganti piro. Ya rasa ngono nang zaman kowe rong payu semaan ya wis mangan. Zaman rong payu semaan ya wis sen. Wis biasa kowe. Mulane janin iki diweling-welingan pangeran wa antum ajinnatum fi butuni ummahatikum. Lan kula nate maca kitab tasawuf sing artekno ayat iku ngeten. Janin itu cerminan kecerdasan yang menggugah. Jadi janin ku takok. Gusti kula kok duwe tangan, terus tak nggo apa? Wong alame ning garbone ibu mok sakmono. Duwe sikil dienggo apa? Mungkin dia takok di alat kelamin nggo apa? Nah, karena dia janggal. Pangeran duwe skenario bahwa nanti itu akan hidup, dia butuh kaki, butuh tangan. Paham ya? Dia enggak tahu. Nah, sama seperti kita. Kita sekarang enggak tahu apa skenario Tuhan kita di akhirat. Kenapa ada rasa? Ada fisik, ada ajbibanab cara wong kuno darane. Jadi itu karena kita tidak tahu skenario Tuhan kita di akhirat. Kita jangan menjadi bodoh kayak janin sing takok gunane tangan opo. Wong sakmono tok alami, paham? Gunane sikil opo? Gunane mripat. Tapi janin nanti akan tahu setelah lahir dia butuh kaki, butuh mata macam-macam. Mulane sing barang kowe saiki ra roh fungsine sanut tembe pengiran la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, kita tidak pernah tahu.
yang paling manfaat cara Allah piye sanut ae. Ojo nganggo logika kecerdasan khawarij. Mulane masyhur Imam Malik ku ta'abudi masyhur. Imam Malik nanti debat dengan Imam Syafi'i menyangkut akal. Cara Imam Syafi'i akal itu penting. Cara Imam Malik enggak. Ubudiyah itu bagus yang enggak punya akal. Sitok murid, sitok guru. Debat sitok dari Imam Malik. Ubudiyah itu bagus yang enggak punya akal. Dari Imam Syafi'i, agama ini akal. Adinu aklun waladina lima lakal. Agama itu harus dilogikakan. Dari Imam Malik. Ya wes guru tamu ini, mau kan acara aku. Imam Syafi'i mulai taslim itu ketika Imam Malik mencocokkan. Ada seorang budak, abdun dulu kan nggak ada buruh, sebenarnya masih budak. Kalau sekarang mungkin ya buruh atau pesuruh ya atau pembantu. Hadhi sokhra, fa inna tahta hadha. Hei budakku, sokhra watu gede ku angkat. Mergo ngisore ku ana emas. Terus budak itu ngangkat di amro ini. Satu, ta'atan li sayyidi. Dua, karena budak ini cerdas. Karena ada emas harus diangkat. Terus yang satu, budak ini ta'abudi. Iqla hadis sokhra. Langsung diangkat. Dia ini perlu alasan fa'inna tahtaha zahaban. Di bawah ada emas. Ketika ditanya, kamu kok udah tahu alasannya? Loh, perintah Tuhan sudah alasan saya untuk nurut. Jadi saya tidak perlu tahu apa alasannya. Jadi Imam Syafi'i takut. Cara aku itu asing raro. Artinya gini, kamu yang bodoh di peluang lu itu timbang aku. Tapi kudu bodoh tenan lho. Artinya bener-bener gak tau nurut, anggere dikongkon pangeran nurut, gak perlu alasannya. Karena nanti sing alasannya resikonya suatu saat dikongkon sayyite. Iko hadis sokhra. Memangnya ada apanya? Tiap disuruh tanya. Nah, agama itu tak abudi. Tak abudi itu soalnya yang Allah ngutus ke sami'na. Akhirnya ya itu. Kalau Nabi, ya sudah. Meskipun setelah nurut, yes, kita tahu alasannya. Tapi tariknya nurut dulu. Alasan kemudian. Pokoknya tariknya apa? Nurut. Paham? Memang angel ya. Memang perdebatan Maliki dan Syafi'i hanya tak abudi sama akal. Nah, akal itu digunakan saat nanti misalnya ada kasus al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa. Misalnya gini, contoh yang nyata itu di iddah. Kalau nanti neliti menyangkut iddah kan, misalnya wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihinna salah satu nama quru, yang pakai quru. Cara Imam Syafi'i quru itu tuhur, suci. Cara imam yang lain quru itu haid. Nah, cara medis bener Abu Hanifah. Wong hubungan gelap. Misalnya kasus-kasus di kota yang kumpul kebu, itu susah nak pacare gak haid. Berarti yang pacare gak haid berarti kumpul kebu ini jadi apa? Nah, tapi nak ijek haid berarti bukti gak jadi kan? Paham ya? Nah, sudah jelas ya, ini logika. Nah, tujuan iddah itu kan supaya suami kedua sama sekali gak ada ikatannya dengan suami pertama. Takutnya kan suami pertama nyimpen mani, bareng mani rung jadi dirabi suami kedua kan anaknya jelas anaknya coba kan? Paham ya kan saake kan bojo kedua ngrumat anake wong. Makanya diarani iddah itu baru atur rohmi. Ada kepastian rahim ini steril dari azzaujul awal. Paham ya? Caranya gimana? Allah mesti punya tanda. Itu tandanya adalah Allah damel haid itu bukti baroah. Kalau dia haid berarti rahimnya bersih, kosong. Artinya mau manilah ada sih kan maksudnya haid. Paham ya? Makanya Abu Hanifah bilang pokoknya anggar wis haid berarti dianggap wis baru atur rohmi. Nah, secara ta'abudi kon sampai 3 haid. Sitok wae mantap, apa meneh ping pindho, apa meneh ping 3. Tapi Abu Hanifah ngambilnya apa? Haid. Ngambilnya apa? Haid. Nah, Syafi'i ndak ngambilnya suci. Jadi misalnya haid terus suci, haid suci pokoknya sampai 3 kali. Apapun itu, kata Imam Syafi'i, apapun itu tetap ada logika. Kenapa salah satu guru? Karena kalau dia sudah haid berarti ada kepastian rahim ini terbebas janin sangka bojo awal. Ya, umpama terpaksa adinu aklun maksudnya ngoten. Tapi terus balik Imam Malik takok. Tapi akale mandek tok kono tok lho, mandeke ning kono ae. Pentingnya mandek di sini adalah kalau secara medis sekarang bisa di USG misalnya. Haid pertama sudah ada kepastian baru atur rahim kan, enggak usah nunggu kedua ketiga. Nah nanti lama-lama enggak usah kedua, sekarang modern 1 kali sudah pasti baru ada. Lah iku ora oleh ngono, akal ora usah menjamah. Karena kalau itu dituruti berarti membunuh sorihul ayat sorry jelas alamnya sarasata.
Lagi pula, tapi Imam Syafi'i itu cara kula njerong cerdas tenan, jadi dia pinter tenan. Nak cara kula ora ngot pancen head pertama iki iso bodoni, kedua ya mungkin bodoni, ping telu bangkune bodoni terus. Jadi memang ada dakwah mar'ah. Nah itu yang dimaksud ayat wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Logikanya begini misalnya. Misalnya ada perempuan haid, ya rumakno nggih. Ben tau ngaji hukum ora men ngaji akhirat. Mboten kula nemu ini ana setengah apal, mboten riwayat setengah apal. Misalnya ada perempuan, taruh saja namanya Zainab. Dia itu sebenarnya hamil. Wong mak hamil nek wong itu kan ngerti apalagi sing wis setengah baya sing wis ndek anak kan dia hamil tuh tahu. Meskipun baru 2 minggu itu tahu. Sembayang wong wedok sing terpelajar, hamil 2 minggu itu tahu. Paham nggih? 2 minggu dia tahu hamil tuh kalau nunggu iddahnya habis ngelahirno berarti nunggu berapa bulan? 9. Rungono nggih, pinten? 9 bulan itu. Oke, berarti nunggu 9 bulan. Padahal dekne mbek lanangan sing pertama wis nek. Dekne dipegate karena dipil misalnya. Roh wong lanang sing seneng dekne ganteng, maco sugih. Nah, ini firman yang dimaksud Quran di ayat itu wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Nah, dekne diperhitungkan. Nah, aku iddah, nah aku berstatus hamil, iddah kan dibuat ilham li kan? Nglahirno kan? Sebenarnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlan. Nah, berarti kan ngenteni 9 bulan kan? Sementara dekne nak ngaku ra hamil, idahe ngaku haid. Lho kan ora ono lho, ora iso diinceng lho. Nah, nek idahe mbek haid kan kiai-kiai sekelilingnya atau qadhi atau hakim sekelilingnya kan pakai pola saja. Pakai pola umur wong tiap bulan haid. Angger wis 3 wulan atau 4 wulan muni 3 sesucian yo suci. Paham sih maksudnya? Lah iya masalah haid kan kita tidak tahu kan. Kita hanya punya pola kan, makanya ketok Quran itu bener tenan. Salah satu guru imbangannya arba'ata asyuri wa asyr. Karena polanya sama. Kira-kira salah satu guru ya butuh waktu 4 bulan, 3 bulan. Paham ya? Dia diperhitungan. Aku aduk ngaku gak hamil lah. Nak ngaku gak hamil berarti idai salah satu guru. Nah salah satu guru berarti nak saiki dekne haid, misalnya dipegat pas haid atau pas zuhur, karena kan ada nambah rong sesucen. Lho salah satu guru nanti kenanya hanya 2. Misalnya suci dipegat, haid suci, haid, suci, bak. Maka suci sing ketiga wis entuk. Paham ya? Jadi dihitung pisan maksudnya. Lah iku mulane Quran ngritik wong wedok sing dewata mestine ma khalaqallahu fi arhamihinna. Mulane dawuh Allah wala yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. Karena ada kemungkinan rahim itu sudah ada isinya. Tapi nek diperhitungkan nak nganggo iddah hamil. Iku logikane Imam Syafi'i. Jadi artinya apa? Nak ana wong iki gojlok wong-wong sing ana madzhab Abu Hanifah, nak ana wong khet pisan misale terus darani bara'atur rahmi. Lha yo nak tenang. Nak ora? Nak bodoh nih. Misale sampe takok ngene. Lah niku Gus, nak misale ping 3 kan iso bodoh nih. Lho nak ping 3 ping 4 wis 4 wulan hamil tetep gede ya. Bisa bodoh-bodohan tetep kena. Mulane ku pinter Imam Syafi'i. Dadi yo adi wakil wala dina liman la kala. Mulane akhire Imam Syafi'i dadi wong pinter tenan. Untuk ilmu ta'abudi kok gurune, untuk ilmu akal gawe dhewe. Jadi dia ilmu loro. Ta'abudi anut gurune akal duwe dhewe. Kita wis tampa mateng. Nek kita bodho ku aneh tenan. Kok duwe imam sing wis tampa napa mateng. Nah, dadi iku pinter, dadi pangeran jenenge adat ngono. Dadi pangeran duwe adat ilmu detail kanggo ilmuwan. Terus Allah duwe adat ilmu bodho kanggo wong awam. Yo padha bener. Yo mau nak salah satu guru kok bodoni 4 wulan wong paling bodho lah roh. Nah iku wong hamil ta ora hamil ya mboten. Nah, mulane kula wingi seminar teng kene Mak teng Jogja menyangkut isbat Syawal itu ditanya, "Pak, kenapa sih NU menolak hisab?" Sebenarnya kalau NU tidak tahu, saya ini kan orang Syafi'iyah. Sebenarnya kalau di kitab-kitab itu biasa orang terima hisab. Seperti di Ana itu Imam Subki ya biasa. Kalau hisab kot itu bisa nopo diterima. Terus tak contohno. Sebetulnya ada logika sing wong awam iku roh. Misalnya ngeten, ini rungokno tenan. Dawuh Imam Subki teng Ana. Jika hisab berhadap-hadapan dengan ru'ya, asal hisab tu qat'i itu menang apa hisab. Kalau hisab tu qat'i, hisab qat'i artinya orangnya kredibel, mutawatir dan memang ahli.
Qat'i itu tidak takribi. Karena ru'ya itu bisa ahadi. Satu orang mripate lara putra akhom semuanya napa 2 bulan. Bahwa itu untuk wanan sidik terus dari roh napa bulan. Itu kan resiko. Itu memang pernah kejadian. Nah, terus buat ini nyata. Terus Imam Ghazali fatwa begini. Anda jangan melawan ilmu. Ini tidak tentang ilmu Muhammadiyah. Saya bilang saya ini terbiasa dengan mazhab Syafi'iyah. Jadi saya jangan pakai dikotomi NU atau Muhammadiyah. Pakai tradisi orang alim. Orang alim sama orang bodoh. Jadi lebih gampang. Lapangannya lebih besar. Nah. Tapi hadis itu sahih kan Bapak, sumuli ru'yati wa aftiru li ru'yati. Fa in humma alaikum fa akmilu iddata sabdan salasina yauman. Jadi disuruh puasa itu nunggu ru'yatul hilal. Iya sahih, tapi masalahnya bahasa ru'ya itu tidak pasti melihat dengan mata. Kalau sampai ngaji fikih kan biasa, wa ra'a ba'dhum kaza, ala ra'i ba'dhim itu kan pendapat itu juga istilahnya ala ra'i ba'dhim. Wa ra'a ba'dhum kaza, tambah dabah bi kaza. Paham ya? Orang bermadzhab itu diarani duwe napa? Ra'yu. Paham ya? Diarani duwe napa? Ra'yu. Nah, sekarang pertanyaannya, Nabi itu kan Ummi itu Nabi itu gak seneng jero-jero ana perkara karena Nabi tahu pasti nanti orang tuh iftaraku firqaten, ada yang ilmuwan, ada yang awam. Dan itu sama-sama umatnya Nabi kan, sama-sama umatnya Nabi. Karena sampai tak bedai. Ketika Sya'ban sudah 30 hari, itu pasti besoknya Syawal enggak? Pasti kan kalau Sya'ban sudah ikmal, satunya pasti Ramadan. Kalau Ramadan sudah ikmal pasti Syawal. Ya tapi kok sing nafsiri ngono ku wong bodoh. Bodone begini. Masalah iso wae awal Sa'ban wis keliru. Ya iya toh, misale Mas Afif ngitung Sa'ban Ahad. Ki Mansur Senin. Ikmale cepet di. Cepet ngitung Ahad kan? Lah, ya cepet kan. Wes, ikmale berarti cepet Mas Afif kan? Dari Mas Afif ikmal 30 ora poso, goblok Ki Mansur misal. Dari Ki Mansur ngitung ku Senin. Nah, berarti sudah terpaut berapa? 2 hari kan? Nah, Sa'ban setare wae api jebule rejepe wis salah. Lagi mantur rejepe yo. Salah. Maka ada kemungkinan selisih Ramadan itu 3 hari. Lu itu banyak yang pakar-pakar matematika orang 8 yang mendengarkan, banyak yang dokter, banyak yang profesor. Sampai mereka bilang ternyata ulama lebih pinter. Ya nak tepaan sing pinter. Itu masalahnya kan begitu, sama-sama mungkin. Nah, caranya gimana Bapak? Lah itu Allah diadatkan. Allah itu punya adat. Biasanya hukum sing diketahui ilmuwan kok iso diketahui orang awam. Jadi nggak ilmu bodoh. Ilmu bodoh gini orang awam. Kalau cek eling zaman ini alit. Wong awam nak ngeliatnya ngeten. Misalnya Mas Hafiz darani tanggal 1 ku Ahad. Ki Mansur Senin. Kak Rohani Selasa. Berarti kan 3 versi. Kasus kemarin Naksabandiyah misalnya awal Ahad. Nggih. Muhammadiyah kan Setu ya. Kemarin kan Setu Ahad ya. Terus ono sing Senin. Kan sampai 3 hari kan? 3 versi. Kowe niteni nang nggo wong awam mae. Saiki jajal tanggal 15 sing sangka Ahad. Kowe golek tanggal 15 sing cara Ahad. Dihitung enggak? Ternyata bulannya ora bener salah keliru wae. Lah iku sing versi awal. Berarti gampang ora mare ilmu bodoh tapi manfaat. Paham ya? Lah sak klirune wong saiki pengamat ku njajal awam ora gelem. Taruh saja misalnya kemarin Naksabandiyah baca bilangnya misalnya tanggal 1 Ahad. Saiki kowe golek tanggal 15 sangka Ahad. Paham ya? Ternyata bulannya kok cek beda. Wah, biru. Bulannya di mola tuh buder. Wah, mirip bener sing Mansur Senin. Ternyata ora buder berarti bener karo Hani. Karena itu dia tetap ketara kan? Lah iku Allah duwe adat. Ilmuwan iku mesti kok ketok salah iku ning ilmu bento. Ilmu bento itu penting. Artinya wong awam niteni tanggal 1 kan gak iso, tapi nak tanggal 15. Lah padahal iso mbok tarik mundur kan. 15 sing kondi. Paham ya? Lah kan, lah kowe salah ra tau niti ngono. Mulane musibah tenan. Bayane debong karo NU ngene Muhammad Nasr. Karepe piye ora piye nek cara kita sing ilmuwan itu tetep punya solusi. Paham? Lah kita mondok ning TV modho Islam kok khilaf malah bendo meneh kok malah. Islam khilaf. Tak dulur wae iso khilaf. Wong bojo lanang mbek bojo wedok nggih rumus kok iso napa? Khilaf. Wong sitoke ngomong Senin mbek Selasa khilaf.
Imam Syafi'i orang pinter ya, kayak kalau kodim mbek napa? Jadi kok dinot-not tenan jebule. Pemene partai politik kudu loncat yo biasa. Jadi koalisi seorang koalisi gitu apa? Biasa. Nah sama tadi head rumah nanti. Perempuan tadi head pakai iddah head apa iddah watul hamli itu bisa bodoh nih dia. Tapi Allah kurang coro, iddatul akra itu kira-kira 3 bulan, 4 bulan. Oh, ora iso bodoh, tetep konangan kan. Melentu. Mata aku dah, jadi pangeran pinter tenan. Gawe pola iki mesti ana pola ilmuwan, ana pola bodoh. Lah wong lanang lho latihan apa-apa bojone duwe utang, entar marah konangan. Nah, sakang wulan ana wong nagih. Jadi selalu kebongkar adat bodoh, paham ya? Jadi aku pangeran, dari mulanya pangeran itu jadi ono mi'yarul ilmi itu orang-orang ilmuwan tahu, tapi kok akhirnya kok nah. Begitu juga khusuk khawarid, kiai pertama khusuk mesti menarik di masyarakat. Suwe-suwe setahun nak betah. Mereka masyarakat ngesel wong kiai. Sampai gerakan tahajud, gerakan pertama menarik, gerakannya wakil. Itu statusnya ngesel wong. Pertama menarik, mereka anjaran kiai semua banget tuh. Bahagia bersama pombo. Tapi saya kok statusnya wah nggak kalau uang. Kasing tenang-tenang aja kan. Jadi kelirunya kita itu sebetulnya ketika Allah bikin alamat, pokoknya anggar tanggal 15 bunder, kan itu dilihat. Saya kemarin Naksabedia ngacek 3 hari. Lalu kelirunya kita sebagai ahlul ilm, delok ning TV terus mau komentar, piye to bukti Islamnya kok hilang. Karpe Naksabedia piye to, karpe NU piye, karpe Muhammadiyah. Kita ini orang terpelajar ahli. Kalau ana ngomong ngono nak ra kiai ra bono, kiai ku aneh. Ku kiai kok aneh. Artinya bisa dinalar kan? Masih mangkel itu pas pulau seminar yang takut. Nah, pas itu Pak Abah sendiri gimana? Yo, saya pakai ilmu saya sendiri. Pakai ilmu saya sendiri, saya ada anut orang banyak. Ya, tapi apapun itu sunai pangeran. Jadi wala yaktub wala yahilul lahunna nama ayatum. Niku sobok logika. Jadi salah satu kuro ambek iddatul hamli. Misalnya orang bodoh ini tetap kebongkar. Itu pinternya pangeran. Karena kalau dia takut iddatul hamli 9 bulan, dia kan pilihannya di salah satu kuro. Karena kisarannya 3 bulan. Ya kisaran gitu loh. Dia kan sama kan kisaran 4 bulan 3 bulan kan sama. Karek tanggalnya kan. Kok agama duwe adat gak ngitung mungkasir, eling-eling ya. Agama duwe adat mboten ngitung napa mungkasir. Jadi misalnya Januari tanggal 20 kayak dia dihitung Januari, Februari tanggal 20 dihitung Februari. Jadi kan kadang mane cara Ibnu Abbas andarane kawulutin Nabi umur suwida. Agama ora duwe adat ngitung napa mungkasir. Ya gitu misalnya Kanjeng Nabi itu taruh saja mulut, surah safar mulut. Ya surah safar mulut. Berarti Nabi ngicipi lahire ning gone tahun pertama iku suwi. Tapi nak kabudute mulut. Surah safar mulut. Lagi 3 wulan kok mbok hitung. Lah nggih lagi sak wulan kok mbok hitung 3 wulan kok mbok hitung apa? Artine melok 62 kan. Lah anak 62 mungkasir lahire ra dihitung pisan. 61 kan? Ibnu Abbas meyakini Nabi itu pokoknya isrina sanatan. Wahyu itu isrina sanatan. Ya kula ngrasakno teng anak kula. Anak kula Hasan niku lahir Desember tanggal 6 2006. Cara dihitung tahun kan 2006. Padahal kita sing wong tuane ngerti melok 2006 kok sak wulan. Mergo lahir napa Desember. Ternyatane mbek sing Desember mbek sing 2006 Januari yo kacek tenan. Lah gitu sing lahir Januari tanggal 1 pas Desember wis mlayu. Sing iki lagi napa? Lahir. Cara adol mobil rugi. Nah, makanya saya tadi bilang kok kalau tentang nasib pangeran Arba'at Asyhur Asra mboten wong alim ngerti pola wulan ning Quran iku mboten ngangge eksak. Mboten ngitung napa mungkasir, mboten ngitung napa mungkasir. Mulane jare Ibnu Abbas tak umure Nabi piro dene muni swida. Sono sing ngitung muni swida to. Nah, swida ngitung mungkasir, ndase lahir ya diitung. Pucuke lahir ya diitung tengah-tengah. Terus wong darani swida to. Ajene ke boten fair Nabi bakal haji wadan niku anggap saja kabudute mulut. Kan Nabi haji jelas besar kan nggih. Besar surah safar mulut. Pun berarti kan derek nak hitung hijriah misalnya surah safar mulut tak 3 bulan kan? 3 bulan.
Tapi mungkasir ora diitung. Paham ya, sampean tak warai nek ben dadi wong sing niteni sunah pangeran di sunnah yang ditemukan ilmuwan. Ana sunnah sing ditemukan wong mesti ana sing bodoni. Lha kok iki ketara. Jadi sebenarnya kalau terpaut 3 hari itu masih mungkin. Karena kalau yang ikmal Sya'ban sisuke mesti Ramadan, yo nek oleh ngitung Sya'ban bener. Urusane zaman kowe muni Sya'ban masih boleh ngitung ya wis. Keliru. Mulane bener Imam Nawawi ngendikan toleransi penghitungan 1 Ramadan sampai 3 hari. Kadang ana wong bantah, lha anggere Sya'ban 30 dina ora mesti sisuke poso goblok kemasal, ngitunge Sya'ban wis keliru. Paham? Nang ngitunge Sya'ban wis keliru sitok muni 30 sitok aja muni sangat itu. Jebule keliru deh boleh recep. Berarti rumah tuh. Paham ya? Nah, amalane mungkin 3 dino. Lah, nek sampean tak gelak 3 dino kok mesti ketara ana sing bodoni. Ya iya to. Nek misale sing bener Mas Hafif, mbok hitung sahat. Sing cara rukani mau tanggal 12 jebule bulan buderser. Mene kajirohane kan tok. Wah, bener Mas Hafif 15 buderser kok dari tanggal 12 kan kita. Lho nek wong dino ketok. Lho iya ketok ana sing bodoni kan. Ya mau misale Mas Hafif ngitunge tanggal 1 Ahad. Ki Mansur Senin karo Hani. Jebule dihitung 15. Pas bener Mas Hafif buderser. Kan wong ngomentare kajirohan. Wah, tanggal 12 si buderser. Tetep ketok udah kita goblok. Udah walian. Mas Hafif sing salah mau. Dihitung tanggal 15 jebule bolane. Wong buderser berarti 12 kan? Wah bener sing seloso kan? Lah kita jare ahlul ilmi bar TV mau komentar, "Piye to kudu Islam kok beda?" Musibah kan. Ahlul ilmi kok komentar ngono. Aduk menengah. Kemarin jah beda-beda dadi lega. Oleh, nah wirisan ra siap ngomong ilmu, wirisan lucu ae. Oh, ora sok ahli ilmu. Padha Islam kok apa? Beda. Kudune